iniciamos este día con una oración especial, en un momento de profunda conexión con la energía positiva y el amor divino. Te invito a permanecer con nosotros hasta el final de esta oración. Cada palabra y cada frase son un paso hacia un día más feliz y bendecido. Repitamos juntos: paz y armonía en nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Señor Dios, en esta mañana gloriosa, al abrir mis ojos y contemplar la creación que se revela ante mí, mi corazón se llena de gratitud. Gracias por la noche de descanso, por el aire que respiro, por la salud que me permite estar aquí. Como está escrito en el Salmo 118:24, este es el día que hizo el Señor, regocijémonos y alegrémonos en él. Este pasaje nos recuerda la belleza y el regalo que es cada nuevo día que nos conceden tus manos. Tu bondad y misericordia son infinitas. En cada amanecer siento tu presencia amorosa guiándome, renovando mis fuerzas y llenando mi corazón de esperanza y alegría. La luz del sol que brilla afuera refleja tu luz que ilumina mi alma y mi camino. En este momento de oración, te pido tu bendición para todos mis planes y acciones de hoy. Que cada paso que dé sea guiado por ti, que cada palabra que pronuncie sea inspirada por tu amor, y que cada pensamiento que surja en mi mente refleje tu sabiduría. Que pueda ser un espejo de tu bondad, un instrumento de paz y amor en el mundo. Te ruego, Padre Celestial, que estés conmigo en todo momento de este día. Que tu sabiduría ilumine mis decisiones, que tu paz calme mi espíritu en medio de las agitaciones y desafíos cotidianos. Ayúdame a encontrar momentos de serenidad y quietud para escuchar tu voz susurrando orientaciones y ánimo. También oro por aquellos que me rodean, que puedan sentir tu presencia y tu paz en sus vidas, que tu luz los guíe y que tu amor los llene. Extiendo esta oración a quienes enfrentan dificultades, para que encuentren en ti refugio, fuerza y esperanza, como tus hijos que somos. Sabemos que cada día es una nueva oportunidad para crecer, aprender y amar. Que hoy esté lleno de momentos que nos acerquen a ti, que fortalezcan nuestra fe y nuestro amor. En este momento de gratitud y alabanza, te agradezco por las innumerables bendiciones que recibo a diario, por cada momento de alegría, por cada desafío que me hace crecer, por cada persona que colocas en mi camino. Gracias por mi familia, por su amor y apoyo, por la amistad sincera, por las sonrisas compartidas y las palabras de aliento. Gracias también por el sustento diario, por el trabajo que me permite contribuir al mundo y por el pan que no falta en mi mesa. Como dice en Mateo 6:31, no os afanéis diciendo, ¿qué comeremos? ¿O qué beberemos? ¿O con qué nos vestiremos? Confío en tu providencia y en tu cuidado constante. Te alabo, Señor, por las maravillas de la naturaleza, los colores del amanecer, el canto de los pájaros, el aire que respiramos. Cada detalle de tu creación refleja tu grandeza y tu amor. Que siempre pueda reconocer y valorar estas dádivas, cuidando el mundo que nos has dado. Te pido ahora, Señor, que me bendigas a mí y a todos los que me rodean con salud y bienestar. Que tu protección esté sobre nosotros y ten misericordia de nosotros. Que vuelva a nosotros tu rostro y nos concedas la paz. En nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Con estas palabras concluimos nuestra oración de hoy. Si encontraste consuelo, inspiración o paz a través de esta oración, te invito a suscribirte a este canal para más contenidos como este. No olvides comentar,
compartiendo tus experiencias y reflexiones sobre este video con alguien que pueda necesitar escuchar estas palabras de fe y esperanza. Además, no dejes de ver otros videos del canal, donde continuamos nuestro crecimiento espiritual y personal.